rijakha ba abono tabuk khe norok text o khai mano. So hai hai lamsogo sari kaham jotono. Abono ko tini ni ang o akhon borok phai rwthang swng to. Tam phaimaya wng tongkha. Share khai. Khe sari kaham hai hai. Do borok khe thung. Thayung phuru ang mistake khainai mane abo only rijak mane kids only hinwi rijak khe mane hai khe rwkhe mane comment rok khaimaya wng ta. Tabono phaibai di borok. Ko tini to result, so result rwano tokhono salai gere jak kisa kok rok, abono norok bahai tongbai sabai di. And kisa share rok khaima khai di, tang mle kok rok salainani ba ke jotono phaibai di ta, ke norok kunu kok rok swngna muchung swngwi mano. Au sari kaham. Sky hino, oh yeah, oh yeah. Hwnkhe sini Sobon Kumar Dol, amo ani dol no. So bono bo sari kaham. Abono kisa share khai di, borok rok phai mano. Tongkha de ang kisa share khai rwgrai norok. So, phaikha, kaham tongo, ko, phaikha oro kwthar, phaikha, yeah, yeah. So, Bina Debbarma sabo, bahai tong friend? Aw, kaham no tongo. Nwng khe bahai tong? Giveaway prize tamsa. So, giveaway prize to special mane ang ani bwkha to bai rwnai. So, mane bui baksa chikon phano uansuk mano to wa, mo ang ani bwkha bai rwnai. So, phaibai di, aw nono, Parmila Debbarma sao, good evening. Aw, nono bo good evening, you too. Kaham no bo, yeah, Sky sao kaham no, Bina bo sao kaham no. Lamsogo nong no jotono hai hai. So, norok share khaima share khaidi. Jotono borok phaitong kisa, borok kwbang khe kisa salaiano. Kokrok kisa. Waisa phano live phaiyago first time, so kuno chaya tong khe kisa nakarjak baidi. Oro phaikha, oro Oru Debbarma ni phaikha, good evening you too. Nono bo monai sari kaham bwkha bai no. So, iPhone 13 bwrwi look haya. Oro haya ta sri. So, Mister Lonely kidney ma phalainai ta do. Chesta khayan kidney phalwi next time o rwi de mano iPhone rok. So, atjon phaikha. Je atjon phainai rok bwkha bai hambai. Tai hambai je norok ano support phunukma bagwi. So, norok jori kunu kok swngmano. Announce khainai kisa kok salai gari ta. Kok sai pore paithago ang announce khainai. Abono. Hwnkhe norok bahai tongbai sabai gari puila to. BGMI 2.0. Yeah, bumam, Joy Tiprasa. Sky. Sabai di nongni bahai rok, dino kati bahai, Tripura o halchal bahai, sabai bahai, mane muya rok kaham khe chai tong, lichu rok, tam tamo. Sabai ta, bahai rok kari tong, jini bwrwi bai, bahai rok choli tong, sabai di. Sabla. Greatly Debbarma vlog no sabla. Yeah. Bo Lila ni fan wng, I think. Aboni sabla rok tongo. Roll sleep no like khaya rok giveaway rok khopsa kla. Aw, teksa kok je ang je aphuru saman je giveaway kaham bai hambai, to akong. Tipra tong muya simi chai tong haida. Haya. Chwng le ma chaya ba, ma swngkha ta je bahai rok. Ang khan buini state nugwi muya rok chana muchungma ba. Abono. Do akong ke teksa kok. ang je samani je giveaway rwna hwnwi. Aro tamo wngkha chasima like ni sai, like to complete wngliya, tophano ang uansugo je bui ano swngwi tongo je giveaway rwsiri rwsiri hwnwi se ang mane datin ma rwsio. Ani kuno like bo complete wngliya, kuno subscribe bo mane jeta ano khainai to tongo, mane onya borok rok je kwtal rok khaiya no ta bisibak. So aboni rules mote wngliya, tophano ang no mane uansukha je khairwo so tabuk to mane mo to ang ani personal rwma ba ke je mansa se rwma ba. So abono like bo complete wngliya, ang like saka puila 500 complete khai rinai. Hwnkhe aboni bisingo I think 95 rok wngkha na. Hwnkhe next so ang teisa ang mane rule change khai rikha je 500 like complete khaikhe duijon winner ang select khainai hinwi. And second time o khe ang saka je mane masa mane 250 like complete khaikhe masa hinwi. Khe abo complete khaimliya. Abagwino ang uansugo je jokhon like kwnwi no complete wngya tokhon ang ani bwkha tei mane ang musung masa koyekjon aswk je comment kaham khaikha je ang tongmaliya je musung aja ang mane tongsitwng like tokhono ano je support aswk phunukha. Kun kok kwrwi je mane ang je like target khaima je complete wngya phano je ano support je norok aswk phunukha je ani bwkha onek srang thangkha, so aboni ang mane dati no abo announce ma khaima bagwi ma phaikha. So announce khaina, announce khaina. Tama sok som kasa. Kosom no bole sadong sadong berai ko ba. Da ang kisa chat bo pori grai, Borsa Official Vlog tam khai tong bo tabuk. Ko tabuk no ko han posting regular choli tongo, ke posting thang hai drop. Kono bohogo mai rok kwrwi siko. Hwnkhe ang no mane time rwma ba soita hwnkhe no phaima logi no mwkhang suka gonji kha direct kole mane ani college ni dress khuka direct se hano asuk sima phaisu. So mane somoi mote somoi mane somoi mote choli nang bla. So kisa comment pori lai gare. Tukudi, tukwan, tukwan. Pormila sao tamo somkha. Godo somya, mane lighting blai, kahe ke phone mai ta. Filter rok kwrwi bwle. Ko, yang tikhe, ta phur ke nai giri, tabo Pormila Debbarma. Mwkhang sidra, phunus mus ni. Ko, mane light kisa bwla, heke asuk thaya, yang bui borok tong. Oh, heke asuk sen. Do phaibidi, phaibidi, swngdi, tamo swngmo swng. Tamo net. Mai rok sakha, mai chajaya khu. Bohok kwrwi khu phungo chwng saten simi posting ma thangkha. Hwnkhe duty to mane regular no kha aro khe mane dibor time kisa aro chakha. Khe aro kaisa wak bahan dukan tongo, aro thangwi chalaikha wak bahano. Kisa phan bo phaikha ta wak bahan chamba. Onek din por masa o, onek din por masa o, I think 3-4 mas ni pore masa khana tini wahan. Kabo kisa mwkhang bo chwng soro soro wng tong tikha ta. Pen khanjai. Haya. Kolom le onek tongo. Hwnkhe pen se bai khe choli tong, hwnkhe pen kanima tong ta. Tamo bo. Bedok filter use khai bla, bagwi no pic no naithok reel o. Haya, mane bwrwi bo naithok tongo, naithok khe filter bo tamo, mane teibo naithokma bagwi naithogo bwrwi rok to. Teibo naithok bagwi khai ta. So, abo rok ang kunu sali aswk ulo abo. Giveaway winner wngkha sa. Munai, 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 munai. Sawan, sawan. Kisa kok salai gari ta. Oh, Pormila Debbarma sao je, "Ati your friend nwng tamo swk so, so wngkha." Oh, omo se. Mane, oi bas wngkha, kok rok saka hai wng sanani. Ke class rok bo hai saka, yang ni borok rok to, mane, Hindi bo aswk sajak khe English rok ham kisima sao, khe ang kisima masa so so hinwi sajak khe abono sai tongjak kha ta. So, hiko. Oi bas wngwi thangkha so so hinani. Giveaway, oro Debbarma nai sao je giveaway winner wngkha sabo. I munai phungan phungano kisa kok salai gerai. Ang onek no mane kaisa borok je ano emon je comment khaikha, mane ang ekdum bwkha mane bwkhao khusi wngkha tai ang ekdum mono tubo chajak suka. Abo ani special subscriber, I think bo ani video regular naina. Bo ano emon je comment khaikha, bo emon aswk je bo comment kolomang khaikha, tokhon ang boni comment pori sono se akai liya, mane tubo selai liya. kisa porima se rosai teibo se pori porima porima puran ang porikha bo je aswk thaswk comment khaikha ano. So aboni bumung sanai norok tongdi kisa kok salaigra ta bahai tongbai sabaidi tabuk noi jon nai tongo like rwkha soi jon. So abono ani bagwi onek no subscribe mane ang to buihai aswk face value rok jodi ang bo Lila song hai khe ani bo wngkha ta wngnai ta ang bo future o. So sabaidi norok bahai tongbai haino hai ke din rok bahai kadi ke nong life bagwi bo sari ke norok bo ano jori kok rok swngmo swng swng mano. Dojon. Hai hai tokhon sanamo swngo je dojon ani bagwi onek no 10 lakh di 10 korol sai bono onek ani bagwi je ang norok aswk dojon phano aswk support khaio ang onek no khusi. So hambai dojon ano live nai tongma bagwi and like to kisa kosto khai norok dojon nai tongo jokhon at least noi jon phano like khai rwdi. Pohor Debbarma sao hi, hello Pohor Debbarma. Lamsogo nono ani YouTube live giveaway bo. So bahai tong Pohor Debbarma sari kokrok salai na. Kok salai gari. Enemy. Ko Sky. So Sky mane sini mo ani chwraini dol. Mane ang bono bwkha bai hamjagwi darling hinwi ringo. So norok kuno bo hano sabono kuno aborok ta uansukdi. Chwng mane childhood friend ta, ekdom best hai se. Borok mano chwng chwrai simi no tong pheli man ba. So, ha sata. Do swngdi, jori swngnam swngkhe, ke ang eno se khairi sinai. Tamo sadi, norok abo atjon nai tongnai rok phano, eno se khairi sinai. Nakhe tebo mane kok salainai. Emne ani bo, ang bo lengwi tongkha, tang mole ang phungni 7ta ni simi posting thangmani tabuk ko 5ta o sokpaio. Ka ang sokpai loge mwkhang sui phat phat, mane ang ha khep khep wng tongmani je tini live phai bahai khe ang mane norok bai kok kok sanai hano bwkha nervous wng tongmani. So, tabuk to sahos manwi thangkha. Norok mane kaham kaham ano comment rok khaio plus support rok phunugo. Abo khe jo, hambai teisa hai hai, hambai hambai mang hwnwi tongmo song nongno. O abo je no bai nil mang thogo thogo hwno, ang khe nongno hambai hambai mang hwnwi tongmo song. So, Pohor Debbarma sao kha kaham no, nwng le kaham no tong dara. Kaham no munai ko, hano tongjak kha ta hai kheno. Tai tamo sa live o to mungsa se wngna khe kisa kosto khai nango. Ko hai kheno ma tongjago ta. Mane live o jokhon thangwi hai khe jokhon ang khe uansugo je mane do nini pass o jekono hamya phano wngkha. So abono chwng mane chwng ma uansuk mane chwng uansuk mane boyes mote no abo chwngno uansuk phaio je tabuk to mane agi je wngno wngkha, so tabuk kisa khasi phunukna nango hwnwi mane bwkha uansuk phaio ta. So Nimi Debbarma sao sari kaham dara. So sari kaham Nimi Debbarma monai. Siyari Debbarma sao nice. Hambai hambai Siyari Debbarma bwkha bai. So bahai tong sabai di Nimi and Siyari. Tai ano noi jon nai tongnai rok sari bahai tong bai. Hwnkhe norok request khaio, borok to kom, hwnkhe je tongo phano like rok phano khai rwdi, eba share khai muchung to teibo bwkha bai hambai. Thank you. No. So, bahai tongnai sabai kaham no, o kaham no. So, sadi live ni bagwi jodi mane bahai rok choli tong, nok rogo bahai, nokni borok kaham rok da, ang to kok mane ter khatang. Bahai rok tongmai nokni borok rok sabai di. Ke norok ano swngma swngma swngmano. So, taisa hai hai, o, 14 jon. Wow, ang tini tamo feel khaikha, 14 jon ani bagwi 14 million, mane 14 million, 14 lakh, mane mohai hinwi ang uansuk tongo. So, hambai, hambai, bwkha bai je ano aswk swnai tongnai 14, oh, sorry, comics tongkha. 12 jon do, 12 jon bwkha bai hambai. So, nong ani live nai bagwi. Mister Lonely. So, 12 watching, so. Yeah. PUBG bari bang borok ani, Mister Lonely and Sky, Sky Oropi. Ani yago net slow dara video naimya. Is, munai. Onek dukho, abo nangkha je net slow. So, Kok kwrwi. Wngnai tamo abo to net ni to 50 like kari, kari tei like. Aw, tei kisa request. Ei kisa ang off khaidi. Copyright khlai se ang mo upload khaini ba. Sai hwnkhe gan damwi tongo, mane mo upload khaima khe YouTube ni rule tong rokom kisa sound bai copyright khlai thango, so abo bagwi kisa rule rogo maintain khai nango. Jo ang request khaio hai hai ani 14 jon bwkhani borok rokno je 14 jon phaimani kisa at least 13 jon phano like khai rwdi. So 50, Tital Debbarma sao ang khe nini khorang se khnaya dara. Ha? Khorang khnaya? Hello, hello, ani khorang khnaya hai da? Ya, sis ani khorang khna naila. Khorang khna yan so. DBK, wo, DBK Media Production phaikha. Yo, yo, lamsogo bro, yo, yo. Asis khnao, khnao. Sao. Nimi demo. Dara nwng Kaitorni hamari teibo 100 like. Wo, munai bwkhai hambai. So, kwpalo sijak tongkho to. Nongni hamjwk mankha to, wngwi phan mano. Net slow. Oh, ang abono sana muchungo je Titali Debbarma no munaino je munaini yang net slow phano wngma khna ko khorang khnai tongo ang mane headphone use khaijak direct se sama ba khnai phano ko ani o live no teo gorom khaina bagwi phaikha sini basai Sampli Debbarma ko Sampli Debbarma vlogs phaikha. DBK bo sao tabuk boro Bangalore or Guwahati. Bro, ang DBK bro, ang tabuk Bangalore o. Tabuk wngkha duty rok pai kisa rest mankha ko phaikha babu. Yeah, ani ko ani phaibaikha ani bai song ko Babul bai big fan. Yeah. Big fan, big fan. Ang nongni fan no. Norok fan wngwi ang fan no. Tamno rok bai khe. Big fan. Hambai, hambai, hambai. Norok bo 13 jon like khaima bagwi bwkha bai onek hambai, hambai. Ang chesta khai je ang to mane tabuk ang tini live phaima karon mohai bo tong, mohai bo je ang mane tabuk ani posting choli tongo, so posting kha mane sini je ang je pori tongmani aboni main samung ta practical hwno ta abo mane abono chwng mane kaham khe swrwngna nangla. Tang himle abo future o nangwi, onek nangnai tang himle borok ni ang to ani Tiprasa jokhon ang to Tipra o thangwi kama khai so ang ani Tiprasa borok no kaham kaham khe treatment khainai, kaham kaham khe mane jate kaham khe result rimano abo khe se mane tabuk ang posting thangma tong da kam swrwngma tongo. Tebo mane kaham khe rwngna bagwi phaini jorao tebo puisa nalai so kaham khe manna bagwi. So, Suari Debbarma, first time live chat khayo, yo. Ani bondo tino hambai Suari Debbarma no. Aswk naithok tok khe comment khaima bagwi. So, oops, ang tabuk jodi YouTuber hwnkhe red khai kamu, o nini stream o, pho. Bro, future o wngnai kya, kwpalo tamo si tong, tamo si kwrwi, nwng future o 1 million subscribe phano mano, Mister Lonely bro. Kuno sure kwrwi, ang bo uansuk maya je ang ani kahani share khna, ang jephuru vlogging start khaikha, mane onek kaham bo khnakha, hamya bo khnakha, mane uansuk maya ang 1K cross khainai hinwi, mane buisa bo are tamo hai hano vlog tam buchi khairok hinwi hinjao ang. Ani dol bo hwnka, bui nahanai bo hwnka. Ha market o jokhon ang haikhe thangtiro, "Oi, oi, welcome to my vlog," haikhe rok sakhe bui mane sao da comment rok. Khe ang abono onek no mane hojom ma khaiya, mane khaino nango jodi nwng life o kisa misa success wngna thangkhe. Hidiba. कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, hama kwrwi diba kaisa Hindi o kok tongo je. Abono so ignore maro. Bono kisa chat pori khe. Sunita Debbarma sao, "Dara norok 3 year rok buphuru college phainai, tamni norok posting de phai kha?" Posting kodo tamo wngkha gothona posting ni. Posting ya kam simi tong. Gothona sai khna posting ni tamo wngkha, norok sai mano covid hinwi phaikha je corona virus hinwi. Aboni bagwi chwng second year posting mana tongmani, aphuru corona ni bagwi chwng nogo thangma paikha. So, abo bagwi ang personal babe ang ani paro sima swrwng sio. Hingke iko tabuk third year jokhon wngkha, hingke tabuk to kun corona rok kwrwi kho, so a bagwino hingke tabuk third year chwng posting rikha ta. Mane omono donobad je posting mankha, kisa misa swrwngwi phano thang mankha buini jaga rogo. Jitendra Debbarma Nilima hai khe thogo thogo hinwi phunuk la kisa. Jitendra Debbarma. So mo Jiten Debbarma tamjani request khaikha, so request no to abo khaimangrak. So mo Jiten Debbarma bagwi thogo, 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 thogo. Rang khabo. Oro guri liya olo klai thangkhe yakung rok phan bai. So mo Jiten Debbarma bagwi. Titali. Sorry, sorry, ang mas mas poreng kisa, Dibika battery share khai rwgadi ani 90%. Bro, khaimangkha khairwkha bo. Ke Titali Debbarma so, ang khe kunu se khwnaya khorang ani dengkha nini ayang de. Munai, mane, tamo sanai, koboi khe to khwnai tongo, mane nini yang kisa problem phano wngmano, abagwi de hai rok wngkha. So, jori ani yang tei mane khwnaya khe nakar sano, ang no nakar sano. So, Jiten Debbarma, nwng please nini lai khe kaijak sir. Jiten Debbarma. Aw, ma kaijak lai ta. Blocker, blocker, nini da. Tohono bo kaijak sokrak. Bo thogo, thogo, thogo mang chai tongo. Buphuru bo songsar khainai. Thogo, thogo hwn tongmang bwsa bwtwi no buphuru songsar khainai. Han thogo, thogo, thogo mang hwn tongo na. So, Dibika so akong good, take care, ang leave ni ma ongkhor sinai. Aw bro, do, do, kok kwrwi bro, Dibika bro, kun kwrwi. Ani bagwi onek bwkha bai hambai je nwng, mane bwkha bai ang no hambai, ma hwno nwng je ani live o phaikha, manjakha. So, tam basai rok de. So, Mister Loni, so public market 20 minute o 50 like karwi rwkha. So, abagwi ang public, public ya, public tamsa. Ani family, heda. Ani subscriber, ke ani family mte heda. Tang male norok ano hamjak muri se ang hamjak mano, tai norok ano chajak ma bagwi se ang mane kusuk kao. Ke nongno ang kuno public hinya, nongno ang ani family member hinwi uansugo. So, ani 1000 jon family. Tabuk teibo saos bai nai ke chwng phaini jorabo teibo mane kwrak family wngnai. Kamono Jiten Debbarma sao, dara nwng bo brand. So, ang Thori, ang no Jiten Debbarma ulo ang sarwano, ke tabuk Shilpa Mathur Jiten Debbarma kya bol rahe? So, Shilpa no, Shilpa ke liye ye, Shilpa ke liye ek baat kehna chahunga. मैं आज, मैं एक वीडियो डाला था कि मैं मेरे सब्सक्राइबर को गिव अवे देगा। सो, आज इस गिव अवे का अनाउंसमेंट हो रहा है। सो, आपको शायद मेरा लैंग्वेज समझ में नहीं आएगा। So next time मैं जब वो करेगा, गिव अवे करेगा, तब मैं कोशिश करेगा कि हिंदी से गिव अवे करने का कोशिश। So sorry, I am really sorry, क्योंकि अभी सब मेरा त्रिपुरा का लोग मुझे देख रहे हैं। सो बाहर का भी होगा, फिर भी ज़्यादा से ज़्यादा त्रिपुरा का लोग देख रहे हैं, इसलिए मैं मेरा लैंग्वेज से बात कर रहा हूँ। So thank you, Shilpa. Ko Mister Loli saimano chwng bondo hwnma bai ko Rupa brand ko. So abono uansuknai de Mister Jiten ani brand tamo Rupa brand. So Nimi Debbarma sao dara nwng nini candy no khatang yara. Hai o. Tamo sanai munai. Ang ani candy no khatango. Tang khatang na ba. Bo ani, mane ang uansukya je ani to bwrwi kwrwi, tokhono ang uansukya je ani bwrwi kwrwi, mane ang borok bai se tokhono mane feel se wngya je bwrwi kwrwi. Borok je ano aswk hamjwkmung mane rwo je. Mane ang jokhon mane kuno kisa bairani thangwi nok hapgano bwswk je ador khai, mane phainai han bahari sla khaio, khe mane bwkha onek srang hai si. Jekhe nwng mane kuno kisa mane serengwi phano phaidi. Jekhono nwng phaidi, jokhon hai wng phaikhe nono nini jokhon swi rok, swi ya mane nini pet ta, swi khe bisi bisri abo wng thango. So nini pet rok jokhon nono phai sla phaikhe bwswk bwkha tongthok. Mane je pet tongnai sai manai abo bwswk, mane bwswk bwkha o je nangwi je jokhon nwng lengwi rok kuno kas rok wng phaikhe jephuru nini mood rok wngya diba baksa mane bwrwi rok kok bangwi phano ang phano ta do bwrwi rok kok bangwi mood off wngwi tongphuru aphuru kebo tongrok je tamo wngkha hinwi swngrak. Aphuru masa borok no swngnai je borok ya mane nini je close rok jemon abono pet rok ta swi ma hinwi ani candy song ta phaini hano swlagwi rw phaio khangro khe heke rok swlagwi rw phaikhe ha mwnwi rok swlago khe ba abo rok tei bwkha srangya tong sirai abono. So tei kaisa haino request khe 16 jon like khaidi, 16 like complete. Mane jesek tongmani aswk complete khaidi. Ani bagwi abono ani bagwi onek 6 lakh abo lakh wng thango. Kisa chat pori lai grai. Nini de ba. Ke Mister Lolly damage do under au. Yeah, jiggle, jiggle, jiggle. Hingke norok tai kunu kok swngna tongkho, hingke ang video to logwi thangkha. Hingke tamo tei kisa kok rok salai phina nangkha ang, mane ang jodi, mane ang tabuk jodi, mane winner announce khairikha ang video end khairi sinai tangma ani kisa kam tongo, kisa practical swijak tongo. So, hingke jodi norok kunu kok rok swngna muchungkhe, mane kok rok swngma swngwi mano. Hingke jodi, mane swngna kwrwi khe to. Swngna kwrwi khe to ang mane winner announce khairi sinai, abono swngna tongo sadi. Taisa tongo adi ta dara. Aw mwnai tongna khe tongwi mano, tongphano mane ani to tabuk regular posting choli tongo, so abo khe kisa busy wngwi tongkha, ri rok ma suya, kisa ri rok suina khe uansuk tongo, hor wngkha ba. Mister Londi masa swk 15 recharge khairidi. BGMI update khaina nango. Do, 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 khailen, khailen. Tongode ang nono, nwng ano text khaidi ang mono o live ni pore. Nimi sabo taisa tongadi dara. Aw, do mwnai akhong do, nwng sake tiksa tongsirana. Jitendra ni le yakbar no tubri kisa. Ei, yakbara sabo. Tamni yakbara no tongo Jiten Debbarma. Nini leibo yakbara no tubri kisa. Sabo yakbara? Full name sadi. Mister Lolly 7ta jora tongdi. O, aswk koi tang khoba. 7ta jora. Bisi logwi thana video. Hingke boi mane boring rok phano wngjak mano. Nimi Debbarma. O, da, kong, do, do. Ike dori, kisa dari khai, dori kok swng phabar swngdi. En jori kwtal phai rok kisa like khaidi, kisa hamjwk phulungdi. Ang bo phai joro nong bai bwkha bai no abo khainai. Suri mobile pela, ang winner eno khainai. Tamni tong phaiba. Ang back camera tei ang mane abo phunuk nai je winner sabo ano sabo comment khaika. Norok abo personal khe jidin ba norok abo personal khe salai chiri. Oro. 11 jon. Hai hai hambai bwkha bai norok 11 jon phano ano aswk mane chajagwi eba norok mane tamo mane support khaima bagwi phano ano haikhe naima bagwi bwkha bai hambai hai hai. So gota sada koi bas kharap so so mani. Chobon, kisa nini mobile rwkha de. Nini kisa ang mane winner announce khai mane comment phunugwi nai ta. Hingke ang tabuk ko, I think mane kebo kunu swngna kwrwi kha, hingke ang ko back camera tei mane winner, mane aboni comment phunugwi rwsinai ta. Nini kisa mobile rwkha de, ang ani comment no o abo winner phunugwi rwkha ta. Hingke ang tabuk do winner phunugwi nai sabo. Hingke a winner o request khaio, mane ano Instagram tei phabo text khaidi, hingke ang boni prize ri nai. Hingke o prize tamo? Abo khe prize khe wngkha je, mane ang samani, ang mobile recharge, mane ani yang tei moto ani pocket ni se rwnai kha. Taisa ani mane channel bo monetize wngkho, khe YouTube ni bo ang rang swngmaya kho, so mo ani pocket ni rang se rwnai. Abagwi no, hingke ko ang mane ang rwnai, mane jodi bo rang nani mungkha rang phano rinai, mane ang boni online tei payment khai rwnai. Hingke jodi bo recharge nangkha ang tabuk recharge khai rwnai, mane abono. Hingke ang tabuk comment phunuknai winner sabo. A winner mane ang bwkha bai ang uansugwi no bono select khaikha, mane taisa boni comment, mane comment khe onek khaikha, mane comment khe onek borok no, mane hingke ang je ani a video o mane ani giveaway je participate, mane participate khaina ang bwkha bai hambai rwo, norok participate khaimani. So norok kunu set ang ni hingke ang uansugwi tongo je ang next video ni simi, hingke ang next video ni simi mane ang mane ekta video o ekjon winner mane select khainai hingke ang abono mane jate ani video nainai kunu net pack magnang wngya tei hingke ang a borokno mane 15 teka net pack rwnai tei jate mane ani video nai phano net pack magnang wngya tei hingke ang ekta ekta video o tabuk thik hano regular mane giveaway khai thanai. Mane ekta video o masa borok 15 taka phano rwkha, mane 25 taka phano rwkha, mane rwnai tobo rwnai. Ani pocket ni rwnai tabuk to. Khe jodi channel monetize wngkhe to aphuru to onya kok. Aphuru khe to onek kotor surprise rwnai. So ang tobo comment phunuknai. Abono norok, hingke abono norok mane ani tabuk thike ang tabuk je video upload khainai norok jotono comment khaidi. Mane khaidi ta, jekono norok je musung twi khaidi. Hingke ang mane joto video no kaisa kaisa mane tabuk ang suppose romdi ang tabuk kaisa video upload khaikha. Hingke aro ang comment, mane comment norok aro comment khaikha. Hingke ang aro comment ni mane winner select khaidi next video sanai ta. Hingke next video, next, next, next video hingke samang samang mane ekta ekta video mane winner select khairi sinai ta. Emo hai wngnai. Hingke norok kunu mangrang thangrang mane ani video nai phano net pack mangnang ya twi. Mane at least 15 taka phano ang ani pocket ni rwnai. So, mane omo khe to 15 taka riya, ang tabuk winner abo khainani to. Kamono tabuk winner announce khainani to. Mane ang back camera twi phunuknai je ka abono. Ke norok. Ke tabuk mane o video o je mane winner abo wngya rok kunu dukhu ta nangdi. Nong bagwi mane tabuk video o hano giveaway mane choli thangsinai. Pura cholnai mo NSS ni choli mang thangsinai. So bini kwlai tamo no winner khai po bo loan lamani. Sabo loan na? Hingke bina sao. Kisa comment pori swnna. Ko hambai ani bai no Koloi bai ko bobo ani ko chwraini abono dol bo dara bo bai bo wngthaka bobo ani bai no ko lamsokdi Binda Koloi bo bo teksa bina sao je khwnao ble o i. So aswk video log rwliya. Hingke ang tabuk winner back camera phunuknai ko tongri. Ko nugwi man. Iko omo wngkha winner. Ko bumung wngkha Oru Debbarma. So boni comment norok kisa video no mane ulo rok phano bathakhe porinai bo aswk je ano aswk je bwkha bai bo je mane aswk je chajagwi comment khaikha. So bono winner bono mankha je ani bwkhaktwi 250 mane 1 month ni recharge eba mane bo rang nangkha rang phano rinai. Ko bo wngkha abo winner wngkha Oru Debbarma. So nono congratulation ma khaio ang ani bwkha bai. Nwng wngkha winner, iko bo wngkha Oru Debbarma. Ani bo ani mane munai no kaisa subscriber ta, ani mane ani family member no. Mane ani subscriber kheno ani family member ta bobo. Ko ke norok je je nai tongnai jotono Oru Debbarma no congratulation khaibaidi. So bo wngkha winner, ike ang teksa request khaio Oru Debbarma no. Nwng ano mane Insta twi phano eba mane Facebook twi phano ano text khaidi. Ko ani Insta ni mane ani Insta ni link ang ri wano o video ni disclaimer o. So many many congratulations Mister Oru Debbarma. So bwkhai hambai Oru Debbarma no, nwng je aswk bwkha bai aswk naithok tok khe comment khaima bagwi nwng wngkha winner. So nwng ano SMS khaidi Instagram o ba Facebook o, Facebook bung kha Bibek Debbarma and Instagram wngkha Bibek Debbarma vlog. So many many congratulations Mister Oru Debbarma. Hambai. Hingke tongdi. Hingke paithak jorao ang abono sana muchungo kaham tongbaidi. Hingke hamya lamao ta kwlwkbaidi. Tang hwnle chwng se chini future ba abono kaham lamao himbaidi, kuno hamya lama rogo tangbaidi. Participate khaijakliya bwle ang se winner wngna hwnwi. So Mister Lonely sao wngnai wngnai kuno mane kuno aborok serok tangni tabuk theke kaisa video o kaisa winner kaisa winner mane ang masa borok 15 taka 15 taka khai recharge khai rwnai jate ani video nai kuno mangnang ya tei. So teksa request khai o video no share khaidi jate buibo nugwi mane buibo participate khaiteng. Tamole 15 taka hano se bukhuk bai saka 15 taka. A 15 taka income khainai no bwswk tamo wng. Chwng hostel o tongwi mane ha kaisa kaisa rang khoros khainai no bwswk rang to han bai tongo. So paithak jora no hambai hai hai. 16 jon like complete khaika and views total I think 20 wngkha, 20 jon wngkha na. So aborok ang bwkhai hambai hambai norok ja support phunukma bagwi. And 16 jon je like khainai abono teibo bwkha bai teibo bwkhani sai hambai. So hwnkhe abono paithak jora abono sanai je haini hai mas ro. Hwnkhe norok ani tabuk mane je je video no comment khai ri khe ang aro han comment select khainai khe ekta video ekjon khe winner khe select khainai. Khe abono hambai khe sanja kaham hai hai khe kaham tongdi kaham lama himbaidi. Khe abono future o. kaham no wngbai di, kaham no future wngbai thung hwnwi kha khai, hwnkhe ang oro end khaisinai. So hai hai bwkha bai hambai hambai norok jano support tai hamjakmung phunukma bagwi. So hambai. Oh, bai Nirmal style bai end khaisinan thogo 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 hwnwi bwkhai hambai. Hwnkhe, oh, hai hai ke munai oro Debbarma no request khai ano comment, agoi, sorry, ano text khai di hwnwi ang nini abo je nwng je price ang tabuk rinai. So, ano text khai tabuk hwnkhe video end khaisinai, hwnkhe vlog ni style khe. Hambai.